Hola, Brita. Hola. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Buenas. Hola, bienvenidos al canal de Come Piedras. Hoy estamos dando un paseíto buscando algunos cachés y creo que conseguimos un souvenir. Conseguimos, por la fecha que es, conseguimos el souvenir del Blue Switch Day. Y os estaréis preguntando qué es un souvenir en geocaching. Si no sabéis lo que es, pues os lo explicamos. Bueno, pues un souvenir es, como su propio nombre indica, un recuerdo. Quizá sería mejor que lo hubieran llamado trofeo, ¿no? Como los videojuegos, esos pequeños iconos o elementos gráficos que se incorporan a tu perfil cuando has conseguido un determinado hito. ¿Y qué tipo de hito? ¿Qué es lo que tienes que conseguir? Pues distintas cosas. La verdad es que hay muchos tipos de souvenirs. Hay souvenirs que se consiguen cuando asistes a un mega, por ejemplo, los megas tienen su propio souvenir. Y luego hay determinados días a lo largo del año que también tienen su propio souvenir. Tienen, por ejemplo, el día del Earth Cache. Por encontrar un Earth Cache, ese día consigues un souvenir. Y también consigues un souvenir, por ejemplo, ahora que nos encontramos en mayo, el día del Blue Switch Day, que es cuando se conmemora el día en que se hizo disponible a todo el mundo la señal GPS, que es lo que podemos utilizar en geocaching. Y eso fue en mayo del 2000, cuando el ejército estadounidense hizo que estuviera disponible la señal GPS para todo el mundo, no solo para los militares, y entonces pues se celebra este día y consigues un souvenir pues encontrando un caché. Así que hoy que estamos buscando cachés precisamente en estos días, pues conseguiremos uno. ¿Y cómo consigues ver tus souvenirs? Pues no hay nada más que entrar en el teléfono o en la web, ir a tu perfil y en la sección souvenirs aparecen todos esos pequeños trofeos en forma de iconos cuadraditos, y si se pulsa en uno de ellos pues podemos ver una explicación de en qué consiste ese souvenir y una imagen más grande, ampliada, para, pues para disfrutarla o compartirla. Ya está, y esos son los souvenirs. Sencillo y simplón, ¿no? Sí. Pues venga, vamos a conseguir un souvenir. Y eso sí, cuidado con los souvenirs, porque puedes caer en la obsesión, como a algunos les pasa, y te vuelves loco con los souvenirs para conseguirlos, porque ya veis que hay algunos días en concreto o actividades en las que conseguirlos, pero de vez en cuando HQ nos obsequia con un reto de conseguir cachés a lo largo de una temporada, dándote puntos en función de los cachés que encuentras y los souvenirs y todo eso, y entonces entras en una rueda de buscar cachés en determinadas horas, determinados días, y sí, un reto, efectivamente, para los que les gusten los retos. Vale. Y se convierte eso en una auténtica obsesión por el souvenir. Así que cuidado con los souvenirs. Qué difícil es firmar en estos logbook tan pequeños. Con esto conseguimos el souvenir del Blue Switch Day, el día del interruptor azul. Bueno, pues hemos encontrado los cachés, así que hemos conseguido el souvenir del día. Sí. Bueno, pues ya tenemos otro souvenir. Pues nada, con esto y un bizcocho ya nos vemos en el próximo episodio. Ya sabéis lo que es un souvenir, no os viciéis, ¿no? No. Venga, hasta pronto. Luego.